ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا إله إلا الله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Halalen, o hamdi hem i zahvala, elhamdulillah, perela e Allaheske, hem o selami, o salavatija bičhalaja e pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem, taj leskere mangle čisto familijake, ehli bejteske, taj leskere šukare ashabenge, inšallah. Molinaja e Allahe dželle dželaluhu te šaj te phravel amaro razum, te šaj te phravel amaro kalbi, hem te šaj te zorakerel amaro imani, te ova šukar muslimajna, šukar roditelja amare čhavenge, šukar roma amare domakicenge, šukar phralja amare phenenge, phralenge. Elhamdulillah, Allaheske. Erati o phral o Džavidi javingja pe mange, rakoj inat te ekvaš 10 o sati, gjuner vakergja te ave, pa ka kere dersi, inšallah. Pa me razmislingjum so te kera muhabeti, so ka ovel interesno, te šunen nešto so na šungjen. Na primer, dersi nešto so, na primer, nane odova sekojdnevno, akana o YouTube i talo phravdo, o internet phravdo, rode romane dersija, ka iklon tumenge dersija, pherdo kozom mangena. Mašallah, o Allah amende da e romen nagradingja amen ilimea, hem buljakergja amaro razum, te šaj te haljova o islam, te šaj te haljova o džanlipe, hem agjaar te prezentirina amare mileteske, amare narodoske. Mašallah. Ama ko sekova dersi so šunava, šunava dersi bašo imani ko Allah, bašo imani ko melekja, bašo imani ko kitapi Allaheske, bašo harami hem o halali, baši poučna bukja, šunava dersija uvek bašo sudno dive, šunava dersija uvek baši o azabija so ka avel ko kabr suali keda merela o manuš tari, keda nakhela tari akaja dunja, ama but slabo šungjum dersija taro trin bukja. Kola i tari adala trin bukja? But hari šungjum nekoj te kerel amenge dersi taro Bismillahi Rahmani Rahim. But hari šungjum te kerel amenge dersi nekoj taro Elhamdulillah. Hem but hari šungjum dersi te kerel amenge nekoj taro La ilahe illallah. E, phralalen, ko akala 10, 15 minutja, o phral tumenge ka kerel jekh sohbeti, jekh muhabeti, te šaj te šunen soj odova Bismillahi Rahmani Rahim, hem sar alo adava Bismillahi Rahmani Rahim. Soj odova Elhamdulillahi Rabbil Alemin, hem soj odova La ilahe illallah. Soj kerena suština, kova baripe ikerena amenge ko imani, kova baripe ikerena amenge ko islam, ki amari vera. Phralalen. Bismillahi Rahmani Rahim, ako jekh buti počingjan la bizo akava te andine, ti buti hajrlija nane. To nijeti nek ovel hajrlija, ama ako na andingjan Bismillahi Rahmani Rahim, to nijeti da nane kabulija taro Allah dželle dželaluhu. Soske, o Bismillahi Rahmani Rahim phanela 70 šejtanen, hem 70 džinen, phanela len ko ključo, na mukela len te avel te drumoske, te stopirinel to drumo kaj so džaj. O Bismillahi Rahmani Rahim talo odoborka zoralo, so najbare prepreke te kerel o šejtani dur amendar naleti, o Bismillahi Rahmani Rahim phagela odola prepreke, hem to drumo nurlinela le, odnosno to drumo barvakerela le, mašallah. Ama Bismillahi Rahmani Rahim, mora te džana sar alo adava Bismillahi Rahmani Rahim. Pa soske ki sekoja sura ko Kurani Azimušani, prvo mora te vakere Bismillahi Rahmani Rahim, pa i sura te andine. Ama ki jekh sura ko Kurani nane Bismillahi Rahmani Rahim, phralalen. Samo ki jekh sura nane Bismillahirrahmanirrahim, na počinini sura laja. Koja i tali adaja sura? Et-Tevbe. Tevbe. Sura na pokajanje. Odote o Allah na mukhlja hem Džebraile te vakerel pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim. E, ama, ko Kur'ani isi 114 sure, valjani te oven 114 pečatija. Kaj panda jekh pečati? Kad bi laja te kejna matematički, 113. Ko Tevbe nane Bismillahirrahmanirrahim. Ama, ako halilem deka o Kur'ani Azimušani, matematika, geografija, biologija, hemija, astronomija, sa i talo ko Kur'ani, tegani falinela amenge matematičko broj panda jekh. Ama, ako čitinaja ponadari, ki Nahl sura. Ki Nahl sura značinela mravki. Mravki. Kira. Ko 30-to ajeti počinela o lil o Hazreti Sulejmani, o pejgamberi, so bičharela e Belkizake o lil, bičharela le so Bismillahirrahmanirrahim. Kad bi lena te gejnen, znači, odova lil so bičharela le o Sulejmani, Hazreti Sulejmani o pejgamberi, e Belkizake, kralicake, koja so e priminela posle o islam, ovela muslimanka, počinela Bismillahirrahmanirrahim, anela kompleti o 114 Bismillahirrahmanirrahim, ko 114 sure ko Kur'ani. O Bismillahirrahmanirrahim, koto anav so anea o šukaripe, o rahatluko taj o Rahmani Allaheskoro. Kotro anav, u ime Allaha, sveopšti, dobročinitel, milostivoga. Kad bi laja te gejna, kozom harfija isi ko odova Bismillahirrahmanirrahim, amen ka gejna ko Bismillahirrahmanirrahim isi 19 harfija. 19 harfija, i kerela celo matematika e Kur'aneskiri Azimušani. Bismillahirrahmanirrahim, o melekja mübareka na počingje amare pradedo, amare pradade Adem alejhi selame te keren. Sa dži kote o Allah dželle dželaluhu na naredingja e melekonge: Angleder te len phuv, hem angleder te keren i forma e Ademeskiri. Dži kote na vakerena Bismillahirrahmanirrahim, o Adem alejhi selam našti oleskoro oblik ovela tamam. Oleskiri forma našti ovela tamam. O Allah sa so naredingja ki dunjaja te kerel pes, sa naredingja pe melekonge, pe akale šuže anavea Bismillahirrahmanirrahim te kerel, kardašalen. Elhamdulillah, tari esma, anav e Allaheskoro. Sar soj Bismillahirrahmanirrahim. Ama lajda tale ajetija. Soske ajetija? Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Ki El Fatiha sura, ki Fatiha sura isi jekh ajeti so vakerela: Hem hvala nek ovel okoleske so kergja sa e alemen. Kozom alemija o Allah stvoringja? O alemi stvoringja, o Allah dželle dželaluhu stvoringja amenge štar alemija. Melekut alemi, džeberut alemi, hajvanijet alemi, insanijet alemi. E ako be phrala Güner, tu vakergjan amenge, ama me na haljovaja tut. Soj akava melekut alemi? Soj akava džeberut alemi? Soj akava hajvanijet alemi? Soj akava insanijet alemi? Objasni. Vallahi, ko Kur'ani Azimušani vakerela, melekut alemija perena sa o melekja, sa o džinja, sa o hurije, perena ko melekut alemi. Ko džeberut alemi perena o stvorenje e Allaheskoro. Kova i talo o stvorenje e Allaheskoro? I mesečina, o kham, i phuv, o arši, o pani, o kaš, o bar, o kašta. Odova perela sa ko alemi džeberut. Alemi hajvanijet perela hem odova so phirena hajvanja ki phuv, hem odova so irana, hem odova so tale ko pani tela. Ola perena ko hajvanijet. A insanijet, ko insanijet alemi perela samo o manuš. Insan. Samo o manuš perela ko akava alemi. E ama, soj o manuš? Soske o Allah stvoringja e manuše? O melekja kerge leske zikri, o melekja kerge leske namazi, o melekja kerge leske sa. Ama e Allaheske na sine zadovoljno. O Allah vakergja, me ka stvorinav ki dunjaja jekhe namesniko, jekhe manuše, Kola so ov ka džanel but poviše tumendar. Aman Allah, sar šaj ov te džanel poviše amendar, keda Allah i tale melekja, sar šaj Allah te džanel? Ja, o Allah dželle dželaluhu pučela melekon. Haj melekler, vakeren sar vikinela pe o kham? Na džanen. Haj tu manuša vaker sar vikinela pe o kham? Kham, ja Rabi. Ake dikhena deka o manuš i tumendar but podžalno ko džanlipe nego tumen so sien melekja. Akate akana iklol le tikno nesporazum. O elhamdulillah, o bismillahirrahmanirrahim, muklo insaneske. Soske nikoj na manglja te prifatinel o emaneti e Allaheskere, samo o manuš prifatingja o emaneti e Allaheske. Ked pučlum e melekon, dali tumen ka prifatinen akala emanetija so stvoringjum, o melekja vakerge našti, samo jedino o manuš prifatingja. A soske o manuš prifatingja? Soske i talo baro silniko, hem baro neznanica. Sar i talo ov silniko? Nefsi. Nefsi, holi, hem bare nefsi isi le. A soske neznanica? O manuš kozom te džanel, kozom te čitinel, kozom te studirinel, kozom te učinel, pale ov ništo na džanel. Kaši ko Allah, ov ništo na džanel, kardeša. Pale vakerela pe elhamdulillah Allaheske. Jekh puti, ked počinela bismillahirrahmanirrahim, na vakergja la elhamdulillah, ti buti na završini. Ti buti mukla la ki havaja. Bismillahirrahmanirrahim talo početok e dovakoro, elhamdulillah talo ključo e dovakoro. Elhamdulillahi Rabbil alemin na vakergjan, džabe tuke to namazi, džabe tuke to zikri, džabe tuke o maro so haja le. Vallahi, o maro so haja. Ako na vakergjan bismillahirrahmanirrahim, o maro amenge so haja harami. O rizki, o Allah so bičhalgja amenge ki sofra i talo harami. O kismeti o Allah so bičhalgja amenge harami. Ako na vakergjan bismillahirrahmanirrahim. Ako na vakergjan ko kraj elhamdulillahi Rabbil alemin. But i talo važno dova. Baro baripe Allaheske i talo dova. Zikri Allaheskoro i talo dova. Paša kerea tut uzako Allah dželle dželaluhu. Ama phralalen, so o baripe taro la ilahe illallah. Phralalen, la ilahe illallah, prvo so Adem alejhi selam keda phravgja pe jakha, vakergja la ilahe illallah. O Devel i talo jekh, osim lestar Devel nane javer. Muhammed Resulullah. Ja Rabbi, ja Rabbi, koj akava Muhammed Resulullah? Koj akava Muhammed Resulullah, ja Rabbi? Ja Adem, ja kul, ja insan. O Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i talo prvo pejgamberi ruhea, a paluno ka avel tenea. Leskere aškeske, leskere kamipaske, me stvoringjum tute. Leskere aškeske, leskere kamipaske, me stvoringjum pitivija dunjaja. Hem odova vidlivo, hem odova nevidlivo, leskere kamipaske me stvoringjum sa akava. Mašallah. Ama, la ilahe illallah i talo 12 harfija. Muhammed Resulullah i talo 12 harfija. 12 harfija la ilahe illallah. Ko berš kozom masek isi amen, kardašale? 12. O saati, kozom isi amen taro 1 dži ko 12, o dive džanela pe taro podne. 12 Muhammed Resulullah, hem 12 la ilahe illallah, kozom kerna? 24. Ko 12 izvojra, 12 imamatija, 12 imamija, 12 akava, 12 apostolja Isaskere, 12 akava, sa isi len simbolika, phralalen. O Kurani isi le leskiri matematika. O Kurani isi leskere šifre, leskere tajne šifre so valjani te khuva andre. Ako amen halilem e Kuraneskere o šifre i matematika e Kuraneskiri, sa dži kote avela, vallahi, billahi, amen o Kurani našti haljova le ki prava suština. Soske amen hem direktno cifre. Amen isi amen cifre. Amen isi amen broja. O Allah stvoringja amen brojenca e insanen. Adaleske da akala dersija amare phralja na kerena len but ko YouTube, koga bešaja ko mevlidija, koga bešaja ko kola. Ako lena te dikhen, baš akana o Selimi, akana posetinela man, Kinezi, Afrikanco, Marokanco, Rom, Čibano, Koraj, jekh znako isi le ko vasta, hem sebepi adaleske amen vazdaja amare vasta dova upre kere. Kova i? Ake akava, phralalen. Ake akava, phralalen. So isi amen akala znakija sarinende, adava značinela zbir arapsko, 99 anava e Allaheskere kote vasta i tane. 99 imena Allaheskere tane kete vasta. I adaleske nane slučajno da amen o muslimanja dendo amenge te kera amare vasta o nuri e anavengere te khuven amen. O nuri e anavengoro te rahmeti te del amen, rahatluko te del amen, inšallah. Dikhena soj tano. Dikhen so buke isi samo ko šero. A o šero koj kergja le? Nikoj na smingja o šero e Ademeskoro te kerel, samo Allah dželle šanuhu kergja le. A kozom buke isi amen ko šero? Efta. Duj jakha, duj kana, jekh muj, duj rupe ko nakh, efta iklona. I Fatiha sura, kozom ajeti isi amen? Sekova ajeti, o Allah dželle dželaluhu amenge ko šero dengja jekh nuri, dengja jekh išareti, elhamdulillah, Allaheske. Adaleske but i tano bitno, phralalen, ki sekoja buti, Bismillahirrahmanirrahim, i buti so ka počina, ma te čhinava la, ma te počine i buti bizo Bismillahirrahmanirrahim. Te na završine i buti bizo Elhamdulillahi Rabbil Alemin. A o la ilahe illallah, o pašipe Allaheskoro i tano kori tute. O la ilahe illallah i tano odoborka baro, hem odoborka pharo, te čhive celo dunjaja ko kantari, ko mizari. A jekh strana te čhive o anav la ilahe illallah, o la ilahe illallah ka peravel sa, o la ilahe illallah ka vazdel. Vallahi ka vazdel. Odoborka baro anav i tano la ilahe illallah, so i celo dunjaja našti vazdela odova anav e Allaheskoro. Soske, ko la ilahe illallah phanela o sifatija e Allaheskere dželle dželaluhu. O Allah. Adaleske but i amenge bitno, phralalen. Keda ka andinel pes la ilahe illallah, bilo arakhovena ko zikri, bilo arakhovena ko namazi, bilo kerena tevhidi, ma phanen tumare muja, ma našen taro la ilahe illallah. Andinen o la ilahe illallah. Kozom puti andinena o la ilahe illallah, odoborka džehennemeskere jaga ačhavena. Kozom puti la ilahe illallah andinena, odoborka gjunaja tumendar čhidena. Kobor puti vakerea Bismillahirrahmanirrahim, odoborka sevapija dobinea. Elhamdulillah, kozom puti vakerea, o Allah odoborka gjunaja čhinavela tut tumendar. Trin bukja but i važno, phralalen. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah te vakeren, hem la ilahe illallah te andinen. Soske, ko Kur'ani Azimušani vakerela o Allah dželle dželaluhu: Isi mre šuže anava. Hem povikinen tumen ke mre šuže anava, me tumenge sekogaš ka odazivina pe. Sekogaš me tumenge ki molba ka avav. Sekogaš me tumari molba ka kerav kabuli. Sekogaš tumari molba ka kerav hajri. Adaleske, phralalen, but i tano bitno o la ilahe illallah keda ka vakera le, te vakera le skrušeno, te vakera le iskreno, te vakera le ponizno, hem te dara taro Allah dželle šanuhu. Ako jekhe manuše nane le dar taro Allah, ladž taro pejgamberi, iskrenost, poniznost, skrušenost, ljubov, aški, hem buti, ibadeti, vallahi, billahi, vakerav tumenge, phralalen, ov ka ovel ko islam, ama ka ovel sar artisti, glumco. Ka dikhe le uravdo, ka dikhe le mukela brada, ka dikhe le uravda fustani, ka dikhe mukla čhigja stadik sar mange, ama ov i glumco. Ov kerela teatar. Adaleske tano but i bitno, keda ka molina amen e Allaheske, keda ka kera e Allahe zikri, keda ka andina e Allaheskoro anav, te andina le kalbea, te andina le čisto fikrea, te andina le so poniznost, te andina le kamipaja, so ljubov. Soske, phralalen, sa o Allah so stvoringja ki dunja, stvoringja kamipaja. Te na ovel sine o kamipe, te na ovel sine o ljubov, kardašalen, na bi o Allah stvorinel sine dunja. O kamipe tano prvo, hem o pani. Ko Kurani vakerela jekh ajeti, hem sa so stvoringjem, sa stvoringjem taro pani. O pani hajati, o pani o životo, o pani tano o hajati sa e alemingoro so Allah stvoringja. Odoleske, phralalen, mi pouka i tani. Šukar te čitina, em šukar te izučina o Bismillahirrahmanirrahim so značinol. Te pakja em te vakera le non stop e Bismillahirrahmanirrahim. O Elhamdulillah te vakera stalno. O La ilahe illallah te vakera, soske vakerela e hadisi taro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Okova manuš kova so ka andinel La ilahe illallah najari efta puti ko dive, pa šejtalo, vakerela, taro ternakja dži ko lakto e Allahe. A javer predajne vakerela, paše kozom so ka phraven te vasta, odobor ka paše Allahe. Dikhen, o La ilahe illallah, kozom pašakerela tumen e Allahe dželle šanuhu. Kozom paše anela tumen. Samo odova anav La ilahe illallah. Soske, soske i kiri da, o kašta da, o hajvajna da, i mesečina da, o kham da, sa, sa e Allahe ispati kerena akale anave. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Nane javer Devel osim oleste. Nane javer Devel osim Allah. Nane javer Devel osim Allah. Odoleske, panda jekh puti vakerava. Kote ka šunen la ilahe illallah, vakeren, khuven, ki halka li ka oven, ko namazi li ka oven, ko muhabeti li ka oven, muken tumaro kalbi Allaheske. Ma oven, sar te vakerav tumenge, phralalen, egoistija. Te manga samo e Allahe keda amenge zori. Te manga e Allahe samo keda inem ki sekiracija. Te manga e Allahe samo keda valjani amenge. Na, phralalen. O Allah tegani da pomožinela amen. Ov i rahmetdžija. Ama te manga e Allahe keda isi amen životo da. Keda inem ko rahati. Keda inem ko šukaripe. Keda inem ki srekja. Keda amare čhave pijangjovena. Keda amare čhave završinena škola. Keda amaro čhavo lela Mercedes auto vozinela. Me BMW vozinela. Tegani da valjani te vakerav elhamdulillah Allah. Šukir tuke ja Rabbi. Pa te ikalav jekh sadaka te dav. Pa te ikalav jekh zekati te dav. Ma te ova agjaar malodušna. Ma te ova agjaar egoistija. Ma te ova agjaar materialistija. Vallahi. Khuvgja amenge o materializam ko šero. Khuvgja amenge i džepa ko šero. Poviše ke ulem robija e dinareske. Poviše ulem robija za materialen svet nego za duhoven svet. A sa mukaja, phralalen, akate. Mukaja bare kheraja, mukaja amare love, mukaja sa, sa mukaja, samo laja 10 metra kefini. Ni amare romnjen da na laja amencar. Ni amare čhaven da so najviše mangaja len na laja lencar. Ni amare khera da so kergjem bari na laja. Vallahi na laja. Jedino samo laja amaro imani, hem amare šukar delja. Adaleske, phralalen, ka zamolinav e Allahe, ko mro anav, ko tumaro anav, hatiri e pejgambereskoro sallallahu alejhi ve sellem, hatiri leskere hasabengere, hatiri ehli bejteskoro, hatiri evlijengoro, erenlerengoro, o Allah afi magfireti te kerel amenge amare günahe. O Allah te zorakerel amaro imani. O Allah te nurlinel amaro fikri. O Allah te kerel amare čhaven muslimane, inšallah, ja Rabbi. Hem o Allah, inšallah, te del amen srekja, hem taro džehenemi te kurtarinel amen, inšallah. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.